Geschätzte Kolleginnen, geschätzte Kollegen, grüezi miteinander. Herzlich willkommen beim Health and Safety Award. Mit dem Health and Safety Award zeichnet Implenia jedes Jahr ein Projekt, ein Team oder eine Person aus, die sich um Gesundheitsschutz oder Arbeitssicherheit besonders verdient gemacht hat. Dazu haben wir im letzten Jahr über 20 sehr gute Vorschläge erhalten. Aus diesen 20 Vorschlägen hat eine Fachjury insgesamt 4 Projekte herausgearbeitet. Diese möchten wir Ihnen gerne jetzt in einem kleinen Film vorstellen. Bitte schauen Sie sich den Film an, nehmen sich die Zeit und werten dann für das Projekt, was Ihnen am besten gefallen hat, denn Ihre Stimme zählt. Dankeschön. Sicherheit beim Projekt Non-Détrans ist der permanente Dialog zwischen unseren Mitarbeitern, ihren Vorgesetzten, Abteilungsleitern, Baustellenleitung, Sicherheitsbeauftragter und den externen Partnern. Dieser Dialog ist maßgeblich geprägt durch das persönliche Engagement und lebt von unten nach oben. Implenia est une des entreprises leaders sur ce projet Non-Détrans, qu'on appelle le projet du siècle ici en Romandie. Les chiffres qui sont d'environ 1 million d'heures travaillées, un travail 24/24, 10 nationalités, fixent en fait le cadre dans lequel doivent s'inscrire les actions sécurité, santé au travail pour les collaborateurs, mais aussi en priorité pour tous les cadres qui évoluent sur ce chantier. Pour moi, la sécurité, c'est dès le matin, c'est ma tenue. Pour la sécurité, ma tenue réglementaire, mon casque, mes lunettes, mes oreillettes, les gants, et puis être vigilant pour tout. Et souvent, il y a des gens, ils n'ont pas l'habitude sur le chantier, ils viennent pour travailler chez nous. Et on est là pour leur aider aussi. Et puis voilà, conseiller des choses, ça peut éviter des dangers aussi. In Non-Détrans steht der Mensch im Mittelpunkt und Arbeitssicherheit wird als Teamwork verstanden. Alex und Philipp haben diesen Teamgeist auf die Baustelle gebracht und darum haben sie diesen Preis verdient. wir machen hier Bewegungs- und Energieübungen. Unsere Ziele sind, die Teambildung zu fördern und die Koordination und Beweglichkeit aller Mitarbeiter zu verbessern, um die Unfälle bei Stolpern und Stürzen zu reduzieren. Mit Energie- und Beweglichkeitsübungen auf Baustellen bekommt das Thema Arbeitssicherheit und Gesundheitsschutz eine neue Dimension. Bei dieser Aktion stehen nicht die Vorschriften im Vordergrund, sondern unser eigener Körper und unsere Gesundheit. Wir machen bewusst Übungen, bei denen wir uns gegenseitig halten und mit geschlossenen Augen das Vertrauen des Kollegen spüren. Dabei wird uns klar, dass wir uns gegenseitig brauchen. Alles Mitarbeiter finde ich eine gute Idee, genial sogar, super, oder? Weil Leute sind motiviert und dann kann man am Tag gut starten. Erreicht haben wir durch diese Übungen, dass der Teamgeist verbessert wurde, gleichzeitig die Motivation der Mitarbeiter und die Wertschätzung spürt man sicher auch, dass diese Leute diese Übungen während der Arbeitszeit ausführen dürfen. Mit Energie- und Beweglichkeitsübungen auf Baustellen starten wir sicher in den Tag. Beat Klaus hat sich für die Umsetzung speziell eingesetzt und die Übung mit Begeisterung durchgeführt. Deshalb hat Beat den Safety Award verdient. Le chantier TPG est un chantier important avec plus de 70 personnes actuellement sur le site. Cela implique que le chantier doit être sécurisé et donc non dangereux. C'est un impératif autant humain qu'économique pour l'entreprise. Et le quart d'heure sécurité avec l'idée du reporter sécurité fait partie de cette interaction qu'on doit avoir avec notre personnel pour pouvoir agir sur les problèmes à la base.
Reporter, c'est dire tout simplement ce qu'on voit et ce qu'on peut améliorer en sécurité sur un chantier, sans avoir le risque d'être engueulé tout simplement par le chef parce qu'il n'est pas content qu'on ait dit une chose ou l'autre. La pratique de reporter sécurité est très appréciée du personnel et le personnel prend volontiers la parole pour parler des problèmes de sécurité. Ils ne vont pas attendre d'avoir un accident. Avec le reporter sécurité, cela devient normal de parler de sécurité, des problèmes rencontrés, mais aussi des solutions à apporter. Un gros chantier comme ça, c'est important que l'ouvrier se sente concerné par la sécurité. Et à nous, ça nous permet aussi, comme on est très chargé, d'avoir un avis sur les gens qui sont souvent plus souffrants que nous. Mais même si on est attentif, c'est bien d'avoir le conseil d'ouvrier. Mettre en place le reporter sécurité sur un chantier, c'est un moyen simple et efficace de faire de la sécurité. Philippe et Delphine l'ont mis en place sur leur chantier. C'est pourquoi je vous incite à voter pour eux dans le prix Health and Safety. We have a great focus on safety. We got a deep and narrow construction pit with 7 excavators, 4 drill rigs and many activities. So therefore planning between white and blue colors are essential for the safety on the site. On this project we have some specific guidelines regarding the safety work. All workers have to do a safety course of 1 hour on the first day. We have also stickers of communication language and stickers for the competence of each worker. And inside the helmet we have the emergency plan with the phone numbers. Good safety for me is all about planning. And on this project we have a morning meeting every day where we get information about what's going to happen. And I think that's a very good thing. We are doing the groundwork for the new government offices in Norway. We are based at the very center of Oslo. The security is very high. Only authorized people are granted access to the site. We blast and ship out about 120 truckloads of stone every day. This project is leading in Implenia's safety work. One of the success factors are the very close and good cooperation with the blue collars and with our clients. For everyone working at this site, it's safety first, all day, every day. And that's why this project should win the HSE Award 2016. So, nun sind Sie dran. Geben Sie Ihre Stimme der Nomination, die Ihnen am besten gefallen hat. Das Siegerprojekt wird im Rahmen der Kadertagung vom 2. Februar gekürt. Wir zählen auf Sie. Jede Stimme zählt.